Domh ndoqv laangz ih zanc benx hnangv nor daaih loh. Mbuo mangc gaax zieqv duqv mv duqv loh mbuo mienh muoz. Qaqv domh ndoqv mbaengx jiux jiux wuov. Wuov jiex domh ndoqv mbaengx-baeqc ndongc mbaengx mbuo mbaengx-zuonx wuov jiex wuov. Zanc naaiv mbuo suiv congv huaav nzengc daaih dongh nor faaux norm biauv yie zuqc zieqv mv duqv nzengc loh, hnangv wuov nor loh, mienh muoz doic. Mv deix naaiv daaih fih ndaangc yie naaiv nyei. Kungx hitv naaiv buatc mv hnangv wuov nor nyei mv hiuv loh. Naaiv yiem ziuh baeqv mbuo biauv hnangv maengx guaaic sei jienv wuov nor mv baac mv hnangv mi'aqv. Mv norm naaiv duqv haaix dauh nyei zungv mv jangx mi'aqv. Naaiv yiem ndau cuotv nyaanh domh nauz mbuo deix dorngx mv bei oc. Naaiv jangx duqv daaih loh. Mienh zoux youz mbuo deix biauv. Mv norm maaih tongx wangc youz mbuo norm mv bei oc. Fai doz maengx norm mv hiuv. Qaqv maengx norm mv baac duqv haaix dauh nyei naaic. Sei nyei aqv. Qaqv maengx tongx fouv zorng wuov maengx wuov. Mbuo mangc gaax tongx fouv zorng hiuv hnangv nor. O, norm jangx duqv daaih loh. Cuotv hin gorx mbuo norm. Mv norm aac, ong mbuo nyei mv bei, tongx fin youz mbuo norm mv bei oc. Jangx deix daaih. Jangx daaih jangx cuotv nzengc daaih mv bei. Mv norm nyei mv jangx loh, mv norm aac, mv norm zoux nqa'haav daaih. Nor tongx fin youz oc. Tongx linh waac. Guaih gorngv jienv gaax. Zeiz mv zeiz? Qaqv maengx norm maah, zinh ndaangc mv maaih norm nor mbuo tongx fuqv youz mbuo nyei wuov mv zeiz yie naaic fai zeiz. Tongx yinh youz nyei hnangv jangx dongh norm nor. Jiex gemh wuov zinh ndaangc mingh nyorng jiex buoqv mbaengx mingh lorz miev ben nor haiz. Jiex buoqv mbaengx zuonx mbaengx zoh wuov buoqv. Buoqv naaic ndau zuqc mingh nyorng nzengc. Zorng-ningv huaav wuov mbaang nor, da'mbaang njiec huaav wuov. Huaav buoqv huaav mbaang huaav deix naaic mbaang njiec ndiev opv lingh wuov. Mbaang i norm hoz gorx daic huaav mbaih jienv njiec wuov. Yie suix ndaamv huaav wuov, yie suix zorng huaav wuov. Huaav huaav wuov. O, gunv deix lingh zuqc aengx o naaic nqa'haav naaiv maengx wetv nzung lingh njiec naaic mingh oc. Mbaang, mbaang nor nor za'gengh hemx nyei naaic. Wuov zanc zungv maiv dauh zoux naaiv lorqc, ninh mbaang naaic, butv dorngx naaic. Naaiv dorngx nor dorngx heuc wuom zingv kuv aqv, naaic mbaang naaic. Mv zeiz fai? Heuc naaiv oc. Zeiz jienv fih ndaangc ong mbuo heuc wuom zingv daaih. Heuc jiem dauh ndoqv laeh. Aeqv, nor ndoqv naaic yie mbuo nyei wuom zingv, o, Janx-Kaeqv Baengh Ngaamh. Zeiz nyei. Zeiz aqv, nor dorngx heuc Janx-Kaeqv Baengh Ngaamh. Yie la'kuqv. Wingh bienh mborqc. Loz deic-bung naaiv. Naaiv yiem kuv loz-biauv lingh, zanc wuov wetv daaih hnangv nor, lingh jaang hlang gau. Huaav buoqv naaic, maiv bieqc liangh nor wuov deix lingh wuov. Lingh jaeqc, lingh jutc nyei huaav da'mbaang mbaang njiec opv nzengc loh. Hnangv maaih deix yaac haih gorngv heuc lingh jaeqc, gorngv guei buatc maeng nzengc aqv. Wuov jiex se domh ndoqv mbaengx. Zinh ndaangc domh ndoqv laangz. Naaiv loz deic-bung laangz. Buov dorngx naaiv fih ndaangc gorngv heuc Wingh Bienh Zorng, Wingh Bienh Laangz wuov. Guatc norm zorng naaiv Wingh Bienh Zorng. Sui ndoqv ndaamv nor, qiemx maengx nor dorngx naaic. Wuov jiex Zorng Ningv wuov. Zorng Ningv yiem qiemx maengx nor zorng borx jiex cingx. Om moc wuov jiex mbaengx mangc mv buatc ov. Mbuo mienh muoz, mbuo nzuonx mangc gaax mbuo nyei deic-bung hnangv nor. Norm dorngx naaiv se wuov loz-biauv lingh nor wuov norm dorngx oc mienh muoz. Naaiv ih zanc ninh mbuo witv deix lingh longc maaih mokv daaih hlo nzengc aqv oc. Naaiv mv hnangv fih ndaangc wuov nyei aqv. Naaiv mokv daaih hlo nzengc loh. Norm dorngx se mbuo gorngv Wingh Bienh Laangz fih ndaangc yie mbuo nyei loz-biauv nyei biauv-ndiev wuov. Mv deix dorngx naaiv ih zanc witv jauv jiex jienv naaiv oc. Naaiv wuov jiex mbuo mangc jienv norm dorngx se wuov mbuo gorngv Saeng-Jien Lingh nor wuov oc mienh muoz. Wuov jiex naaic yaac mbuo nyei loz-laangz, mbuo nyei domh ndoqv laangz wuov. Mv hinc mv maengx mbuo mangc jienv jiex naaiv se Ba'naaih Nie Laangz nor wuov oc. Wuov maengx deix naaiv deix dorngx naaic njiec naaic se Ba'naaih Nie Laangz. Njiec mingh wuov huaav mbuo buatc jienv deix naaic, torngv jienv deix naaiv oc, norm dorngx se Lingh Jaeqc nor wuov. Huaav naaic Lingh Jaeqc Zorng, ih zanc mienh muoz ninh mbuo suiv njiec naaic camv nyei yiem naaic. Suiv njiec mv ndiev nzengc aqv, Ba'naaih Nie Laangz mienh ninh mbuo suiv njiec daaih. Ih zanc norm naaiv se yiem mv jiex domh ndoqv nyei suiv cuotv naaiv deix dorngx naaiv, ninh mbuo zoux biauv cuotv naaiv nzengc daaih. Mienh muoz naaiv ninh mbuo tiuv nzengc loh, wuov dorngx ndau zungv tiuv nzengc, mv hnangv fih ndaangc nor, bungx deix lingh deic naaiv maiv tiuv hnangv lorqc. Muotc ziepc, naaiv muotc ziepc. Ziux faatv deix bun meih fun mbuo mangc. Ninh maaih Facebook nyei, mbuo ganh mv gaengh mbatc caux ninh gọi điện, gọi gorngv waac. Wuov maengx naaiv muotc ziepc mbuo maaz wuov. Gorngv deix dien, gorngv deix dien waac, gorngv deix waac, gorngv deix bun ninh mbuo muangx. Gorngv jienv niouv hnangv nor gorngv jienv daaih maah, hnangv nor gorngv jienv hiuv duqv yie gorngv naaiv muotc ziepc nyei qiex nor, hnangv nor daaih haiz nyei, haiz qiex nyei. Naaiv muotc ziepc mbuo maaz, mbuo maaz camv naaiv, mv fai maaih bung maaih nyei zuqc mv nzengc oc. Ziux deix maaz bun mbuo mangc. Lauh haic mv buatc maaz. Maaih dorn. Da'maaih gouv. Ninh daaih mangc maaz muotc ziepc maah. Naaiv daaih hnangv nor bungx jienv ga'naaiv jauv mingh hnangv. Orv, mv maaih miev ninh zien mangc kouv maah. Naaiv jauv-hlen naaiv ndau maaih naaiv miev nyanc benx laeh. Naaiv muotc ziepc mbuo maaz naaiv. Wuov maengx maaih ziex dauh haaix bung aqv? Buo dauh nyei ndau deix buo, nduoh dauh, nyungc camv nyei maah. Weic lauh aqv naaiv. Faaux nyei. Duqv 3 hnyangx? O, zuqc uix lauh nyei. Ndaangc wuov dauh uix deix nor, ndaangc wuov dauh uix, uix i biaa dauh nor, uix gau janx-zanc nimc, hnoi mbuo maaiz i buo dauh nyei. Maaiz buo dauh nyei, mv hietv uix jienv deix. Hnoi maaiz i buo dauh? Buo dauh, maaih dauh bun i dorc, maaih i dauh bun janx. Yietc dauh maaic ziex naaic mbuo hnangv nor hlo nyei nyei. Hnoi deix i dauh maaic duqv 49 ziux. I dauh duqv 49? I dauh duqv 49 ziux. Yietc dauh duqv 20 lengh ziux nor maah. 24 ziux hnyangx. Wuov nyungc ndorm hitv maaz jaax nyei oc. Gaax mbuo nyei lingh hnangv nor, fongc mengh ong aac, meih nyei maengx wuov. Zuangx ga'maeqc nzengc aqv, mbaang liuz ndau mbaang opv liuz. Norm deix naaiv. Yie yaac maengx jiex ndau jiex ndau njiec ndau cuotv ndiev, cuotv ndiev naaic. Mangc jomc wuov ndiev. Zuqc buatc haaix jaax jangv deix nyei nor mbuo ih zanc naaiv. Gornx i nor da'mbaang nyei naaiv njiec daaih nor. Siang se gaeh dang jienv naaiv. Lingh ndaauv hnangv nor loh, benx buo douc loh. Ndau mv douc zuangx nyei ga'maeqc aqv. Mv douc lingh huaang mv bueix. Lingh ndaauv taux naaiv hnangv nor, mv jangx aqv. Mbaang i norm, maiv maengx mbaang norm, mv mbaang norm. Mbaang nor guatc zorng njiec daaih. Nor dorngx naaiv benx, mv benx lingh aqv loh. Nyei yaac naaiv luic njiec naaiv, yietc ndau horngz maaih jienv nqenx cuotv ndiev naaic. Mv maengx nor taux ndau deix dorngx naaiv njiec hnangv. Wuov ndiev bieqc huaav mingh, jiex bieqc huaav mingh. Yaac maengx njiec wuov maengx luic njiec taux ndiangv maengx yaac mv zeiz. Bungx mengh ong nyei ndiev maengx wuov, ih zanc wuov liuz ndiangx ndiev ndeic-juov ndiangx hlo ndongc haaix hlo. Ziouc ong ndiangx aengx yiem nyei. Guv domh ziouc ong ndiangx nor aengx yiem nyei. Horv wuov diqc nor bieqc zorngx horv mbaih mbaih wuov daaih aengx yiem nyei. Ndiangx daaih buangv hlo ndongc haaix lorqc, naaiv gox hnangv gorngv. Naaiv nziex duqv 100 lengh hnyangx mv bei lorqc. Yie cuotv seix daaih buatc yie naaiv diuh ndiangx naaiv, mbuo maaih deix nziex heuc longh sux ndiangx nor mv bei. Naaiv yie cuotv seix daaih wuov daaih buatc lomh naaiv hlo mv baac daaih ih zanc daaih buatc lomh naaic hlo hnangv. Daaih mv haih hlo diuh ndiangx naaiv. Huaav huaav wuov. O, gunv deix lingh zuqc, o, naaic nqa'haav naaiv maengx wetv nzung lingh njiec naaic mingh oc. Mbaang, mbaang nor nor za'gengh hepc naaic. Wuov zanc zungv maiv dauh zoux naaiv lorqc, ninh mbaang naaic, butv dorngx naaic. Ndiangx zungv maaih da'hnangv hnangv butv lungh huv ganh mbaang. Naaiv dorngx nor dorngx heuc wuom zingv kuv aqv, naaic mbaang naaic. Mv zeiz fai? Heuc naaiv oc. Zeiz jienv fih ndaangc ong mbuo heuc wuom zingv daaih. Heuc zeiz jiem dauh ndoqv laeh. Aeqv, nor ndoqv naaic yie mbuo nyei wuom zingv, mbuo Janx-Kaeqv Baengh Ngaamh. Zeiz nyei. Zeiz nor dorngx heuc Janx-Kaeqv Baengh Ngaamh. Ih la'kuqv, wingh bienh mborqc. Nor dorngx se dongh zinh ndaangc mbuo gorngv mbaengx tatv ndoqv wuov, hitv ninh mbuo zoux jauv jiex naaiv ga'ndiev daaih. Naaiv zungv heuc duqv mbaengx tatv nyei wuov, mangc daaih nyungc. qaqv maaih kang ziux mv buatc naaiv. Maaih kang yie jiex guaaic mingh ziux mv buatc naaiv. Hnangv naaiv. Zinh ndaangc mbuo yiem huaav su-ndoqv cuotv daaih diuh jauv faaux ndau, faaux jiex cuotv haav muv wuov, faaux ndau nor dorngx naaiv. Zanc ninh mbuo zoux jienv jauv cuotv naaiv daaih. Ndau jiex maengx naaiv yaac hnangv nor bieqc jiex naaiv. Ndau jiex maengx naaic maengx tatv tatv nyei faaux jiex. Mbuo mangc gaax, mbuo gorngv mbuo nyei ndeic juiz haiz nzunc hnoi nor, yie dorh norm nzuonx bun mbuo nyei, mbuo hiuv aqv. Mbuo zuangx ndiangx-ndoih jienv maengx wuov mbaiv naaic, buatc haaix jangx oix ing mv ndiev bung naaic. Mbuo mienh muoz maaih deix mbuo kungx gorngv mbuo ndeic juiz naaiv, mv siangx mbuo buatc aqv. Zuangx ndiangx-ndoih jienv maengx wuov. Naaiv hnangv oix haaix jangx oix mbienv nzuonx ndiev bung naaic. Nzong ndiangx-ndoih ndeic naaiv, dauh maengx maaih ziex nzong juiz, a'hnoi yie zuqc guai deix nor, mv hiuv duqv nziex. Wuov guai mv jiex njiec nor, mv nangc ndongc naaiv mv bei. Huv, buatc ninh mbuo hnyangx mv duqv miev fai guangc loh, mangc daaih nyei. Siec gorn aqv. Norm dorngx naaiv se ba'laqc laangz gu'nguaaic wuov. Mbuo mienh muoz mangc gaax naaiv, fih ndaangc mbuo yiem wuov haaix jangx mv ndongc naaiv juiz nor, mv baac ih zanc naaiv, o, daaih taux naaiv mangc za'gengh buatc juiz haic o, mbuo mienh muoz. Naaiv mbuo jiex ziux buatc hnangv nor hnangv oc. Naaiv za'gengh juiz nyei, gengh taux naaiv daaih mangc nor gengh juiz haic nyei oc, mbuo mienh muoz. Naaiv ziux daaih nor nziex mv nangc, mbuo mangc nor nziex buatc mv nangc juiz mv bei yiem mv jiex ziux njiec. Naaiv za'gengh yiem naaiv mangc nor gengh buatc mv nangc maaih doic oc, mienh muoz. Norm dorngx naaiv za'gengh juiz haic nyei, ninh mbuo zuangx jienv ndiangx-ndoih naaic gengh kouv haic nyei oc, duqv norm baengx.